जादुनि गोदै सुमिनि खरांखाना खेनो बखाले आनि सोराङै फायो हकनि गायरिंगो आचुगै जादु आंलेनो मुइदु ख्लायो हकचिनि तिप्रासा बसंनि बरक बिसि गोसिं रमै ख्लाय फायमानि सिरि सिति लाइबुमावो सैजाक दंगो गथमा फुङा सिरि सिरि माइचुचु लायै पाल बाक्साखे गायरिं नकनि नंखलायै हक तांलायना जेंलायो तैललक सालो हक तांलायतो तैनो रोजाब मुंनि बिसिं तै खरकसानो तै खरकसा ककफिरक लाइमाबो नुकजागो बांला बिसिनि फाल्गुन तालनि जरावो हक हकमानि जरा चैत्र तालो हक सकमानि जरा तै बैसाग सालो माइरामा जरा हुगो ताल बिदाल मैखो थुंबाय मधुफा माइरुं गुफुर गुरिया माइरुं मानथकको नायथदक तंथदक गायरिं नक तांजाक अमहाय कायसा मोहनपुर बुखाक्सतेनि हेजामारा आरडी ब्लक बाय खबजाक सुबल सिंह एडिसि आमचाइनि बुकुक शान्तना देबबर्मानि हकनि कथमारकनो चिनि चुमै टिभिनि ककसंनायजों सुनिका देबबर्मानि बिसिंतै फायदि खनाय नायलायानो चिनि बेरायखिरिनि अपान्दाव भिडिअ रिपोर्ट चुमै टिभि Lam sugo jotono no Chumui TV ni berakiri panda nai tongnai rokno ang tini norong ni logio tongo Sunika Deborma hingga tini ang o thayo fai sok paijak amo angka hejamarani Subol Singh amsayo ngangke seng tini o jaga norok nugi mangkhana amo angka kaisa huk khaimani ngangke siri sitini sini je tongkosong tongnai rok borak siri sitini simino o huk rok no khailai chalayo hingga seng o jaga o faidi mancha o jaga ni lukurok bai je huk tangi chanai lukurok bai borok bai kok sainai layan borok bai ke o huk rok no tangkha borok bomti ke o je huk ni manma bai borok bomti ke borok ni chamung nungmung rok no khlaika faidinge seng faite o jaga fai sok bai ka o huk ni nok thaibe phai ngangke seng o huk ni nok thaibai kok sainai layan borok busuk jorate o huk no borok sunamka tei borok huk khai boni hugo tam manthok obo faidi kok sainai layan hake kakino pulya lamsigo chini Chumui TV ni mangfligo gengke kaki nini mung rok khata mungkha ani mungkha Santona Deborma ngangke kaki norok o jago busuk bisiromoi oro huk rok khaikya जों हंकाय को फागुन मास रग हुक रग खगो हंकाय चैत्र मास हुक सगो ता हंकाय चैत्र मास रग हुक सगा का इको बैसाग मास रग हंकाय इको हुक रग सगै इको माइरक कायलायता हंकाय इको ताबु हंकाय माइरक मानखा इको बादर मास गलायखा बादर मास इको ता माइरा मानि जरा ओंखाता माइरा लाय दङ ताबु हुकनि माइरक हंकाय इको सिपिं रक माइसै रक थाइजुमरक थाइजा थुजुरक ताबुनो मान तंबायता hingga manthok mani hingga tam manthok kaki norok ni hugo chini hugrok hingga tabu giko tai tamo manani jakumra khakulo rok bai khaginjo paibekha kra tise paibekha hingga tabuk suru maisimini rai tongta ke kaki norok oro busuk bisiromoi oro huk rok tangui tongkha hugrok tangmani rok hingga to lakachung 2 mas rok ahai rok no hugrok tangui ma tongkha bo bosor ni simi tangkha mane busuk balokha purok tangmani 3-4 bosor na obon se age te bo thangka khayo bosor no chung hugrok khayo kai ko 2-3 bosorok khalailaka agi kcharo kai khalailaya baluklai tongkha kai o kcharo takte oisa khalai pikata 3 bosorok khalailaka ta ngangke o huk rok khanya thanga ngke kobang mane jingjalok to phainai no o ma phayo tam jingjalok phaika huk khaithai hugrok hoka hangkai che sognani tai rogna nango rokha hangkai tai rogna nango rogbise chaikai hangkai iko maikai laita maikai ke ta filcha tangna nango filni tangna nango moko masikang filcha tango hangkai pakala filcha tango ta iko da mano kai pakala marawo ke kaki o mai rok ni bumung rok to tonga he de ba hingga o mai rok ni bumung rok tam rok ongkha rok pujak kai hangkai ani oro mai hangkai iko modu pha tongo hangkai gar kupur hangkai mami chaparang ta guria mung tham tongo hingga kaki tabuk je no mai rok rate rok khana ka je o jaka mukhra rok tongo hnei hingga mukhra rok
abo mai mun fur da borok phaisa phai na mai mun ya sikang rok da borok phaisa phai mai mun ka hangkai phayo mai muya sani hangkai tok rok ko layo ta tok rok marugo nge ka ki no rok o je ma khra rok phai ma rok le no rok bom te beng asak hu ko to ma chung oro je berai nai ma bo asak hu ko ma ke no rok ma khra rok phai ke bo te beng ri rok ho borok no tok rok akoro amo iko ayang waisa hano iko gulari rok ba kita turung ta hangkai kharo hangkai panji jeng buri rok no khai kiri jagyo bu phang rok jangri sikiri wo koko kiki ungo hangkai kiri wo ta jeng bo hangkai chola rok no hangkai ta sa kiri jago thango hasalo hangkai jeng buri rok rukha hangkai thangya hasalo hujung rok no hojagui tongo jeng no ta bo sikiri woi ta bo kiri ma sija khlai phono go hangkai to pano kiri ya jeng bo mai chawa no hne jeng bo ruk thari ma rukta ka king ke no rok oro da tong lai jeng oron tongo hangke tabuk no rok oro huk rok khaiye mukhitung thakitung rok khaiye akoi phalei rok busuk ke no rok mane huk rok khaiye busuk rok man mukhitung rok nini huk khaimani mai rok akorok phalei busuk rok man ke je man mani abo no rok je hamke chawi thangi da man iko mukhitung rok man phuru rok hangkai to jeng yang hugo thu hangkai hati chadrop rok mano mairum chadrop rok hati rok chadrop rok mano hangkai tei kam rok bo maya hangkai ba omono phalei chalai tonglai jata hangkai iko mai rok hangkai to phalia jeng bosoni chalai ta mai khai hangkai omono mai buchuli bo phuran narak layo khali kainani rok hnoi hangkai iko omorok no chalai akolai no iko khati huina han bosor rungkolai tongta bosor gorong lain chalai tongta hukni mai rok no nge kaki tabuk aja ko jeng phaite kaisa nukha je aja ko tin hayo khawi duri be kha khawi tong ja aborok kha tamong kha amo hangkai o tin khachi woi ta goda ukulu khachi rima hangkai abo togrung masi nobar haiga hangkai khotong pungo hangkai tok kharo ta ate khe maru amo khai mak ko togrugo abo khai hangkai nobar phai kai bore bil bula tin le tin patala ba hangkai bir hangkai to khachi jangnai tok ta abo nangi khe tok jak tin khe tok khata atui nge kaki tabuk rok to kabang mano jaga rok amsik bolong rok nuklia ha ba kabang mano sarkar rok haye aro jespane snami khiu ngangke abono tabuk norok ni jaga rok omte herok ya tong je norok huk khanya rok ni wan chutong mana fia a jaga rok khlai malia amte herok amti rok khai engya je chung khanya ni target ro mo omono ma khayo omo khai to mana rok to khane krui hangkai tabuk jungkai tabuk chin pata rok bo krui hangkai iko omono chung pata achuk sine hne chung bukha khai tongman ta orono pata bo chung maya bla nke oro to huk ba kota ma singje bere nai bo nai be ya hashi amsike tormani oro huk khai mani ngake oro busuk poribarok huk khailai ba koijona rok oro huk khane ro hangkai chung para kaisa no khayo asto godok nganta para khe boro ning ha yang chung hangkai koyang koni pekwa hinjang nai ko murabari ganani ke norok ayang ni oro phaye je pro mairok munkha akukha african norok oro tongota ati khen ma tong lai khata ke kaina fru rok ngake tongna naya la shunya nai sumi thangota lai suwoi hanyo phai naison thangpai ta Sekang samung ulo khelai ke samung no khelai baya nge jeng o jaga phaye o jaga ni huk ni nok phangro be kok saimang kha ke norok bo nugui mang khana ba ke borok huk rok khaika huk khai ba ke jeng jalok kelai kha tamo borok huk phalei je phalei o jaga ni mani rok no phai borok nok nukhung bom tike choli kha amrok norok jotoni nukhana te o jaga borok huk khai akoi maimun mani somoi rok bo mukha rok phaiye beng nani amorok belai khana borok bo jeng jalo tai tok rok bo phai mai chao honei borok sai khana reka haike norok nai tongdi chini chumui tv no tai norok bai jeng haike no te kabang norok no sung furungani chai toknai chini lukurok para rok tongnai chini lukurok ni jengjal rok chini tipra sani jengjal rok no norok no chung funuknai haike no te kabang ma berai thai rok thangai norok no chung funuknai haike no to ekare nai tongdi chumui tv hambai